Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтыб билдиребиз. Келир джыл январьны 22-синде Къарачай-Черкесия къуралгъанлы 100 джыл толлукъду. Ол уллу байрамгъа аталыб, сурат альбом басмаланнганды. Коронавирус ауруугъа къаршы вакцинация этдириу республиканы бютеу эллеринде, шахарларында тохтаусуз барады. Бизни халкъыбыз джашагъан джерлени табигъатын сакълагъан чегетчиле элчилени къышха отун кереклерин баджарадыла. Россияны биринчилигине аталыб, джаш адамланы арасында тхэквондо кюрешден бизни джашланы тёртюсю биринчи орунлагъа иеси болгъандыла. Къарачай-Черкесиягъа 100 джыллыгъына аталыб къуралгъан фотоальбомгъа республиканы башчысы къараб, уллу багъа бериб кетгенди. Ол альбомда республикада джашагъан миллетлени джашау-турмуш болумлары, адети-адеби ачыкъланады. Аны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Къарачай-Черкес Республиканы айныуу, адети, адеби, тарихи, адабияты, маданияты, адамланы ариулукълары, дагъыда кёб зат барды бу альбомда. Республиканы 100 джыллыгъына аталгъан аламат альбомда музейни фондунда болгъан ётген ёмюрню 20-чы джылларындан башлаб къагъытла, картла, суратланы, артефактланы, республиканы джашау болумун кёргюзтген затланы кёрюрге боллукъду. Аллыбыздагъы джылда, билгенибизча, 100 джыл болады да бизни Къарачай-Черкесиягъа. Аны себебли былай бир, орусча айтыргъа, фотоальбом, каталог чыгъаргъанбыз. Ортасында, къайдам, адамладыла. Бизни байлыгъыбыз. Къарачай, черкес, орус, къазай, ногъай, бары да. Къайдам, бизден сора да къалгъан джаш тёлюге бир саугъагъа, немеге къалырча да, аллай былай юбилейный издание да. Сора тарихибизни кёргюзтюрге излегенбиз. Аллах айтса, баджаргъанбыз деб турама ол джумушну. 20-чы джылладан ма бу джылыбызгъа дери бизни автономный областыбыз, республикабыз къалай тюрленнгенди, къалай келишгенди, къалай джангы затла болуб баргъандыла, къалай адамла болгъандыла, ишлегендиле. Аны бла бир ма былай каталог чыгъаргъанбыз. Былай каталог 200 чыгъаргъанбыз. Ма кёб болмай бир конференция да этген эдик Тебердиде. Анда да къонакълагъа чачханбыз, былайда Акъ юйден да кёб адам да тилейдиле. Къонакъ келеди, къайдам, башха джерге, бизникиле барадыла башха республикалагъа, Москвагъа. Сора юбилейибиз болгъан, саулай кърал да биледи. Ол себебден кёб адам да джаратады, кёб адам да излейди. Алайына беребиз, саугъагъа беребиз. Эм Къарачайны, Черкесни, республикабызны, адамларыбызны аты айтылырча, билинирча. Аллах айтса, аллыбыздагъы джылда да, энтда ма кеси ол 100-чю джыл боллукъду да, энтда ма бунга ушаш бир китабла чыгъарыргъа деб турабыз. Къайдам, бери тюшмеген, кирмеген бир адам болур, неме болур, ким не эсе да, бу да иги боллукъ эди деб, къайдам, биз форматлада неме эдик да, къайдам, чеклерибиз бар эди. Ол себебден 100 чапракъны ичине, къайдам, андан кёб салыргъа мадар да джокъ эди. Къайдам, аны ючюн джангы кесибизча этерик болсакъ, уже ма музейча, Аллах айтса, джангы тюрлю-тюрлю бир немеле да чыгъарыргъа боллукъбуз. Миллетлеге да бёлмей, ма саулай республика, автономный областыбызгъа джарагъан адамларыбыз кёб болгъандыла. Ала бла былай саугъанырча, ала бла былай ёхтемленирча бир адамланы, аланы махтаргъа тюл. Ала ма бу джашауну, ма бу 100 джыллыкъ джолну ичинде болгъандыла. Аланы да кёб немелери кирген, къыйынлары деб салырча, Аллах айтса, энтда былай китабла чыгъарыргъа деб турабыз. Бу сурат альбомну Къарачай-Черкес тарих, адабият эмда табигъат музей-заповедникни къуллукъчуларыны кючю бла къуралгъанды. Кертиси да, бизни республикада ариу, ишни сюйген, фахмулу адамла джашайдыла. Тарихибиз теренди, къралыбызда, аны тышында джашагъанлагъа да кёргюзтюр, махтаныр затларыбыз кёбдю. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Черкес шахар. Алгъаракъ заманда адамла коронавирус аурууну вакцинациясындан къоркъуб тургъан эселе, энди кеслерин джаздырыб, таукел прививка этдиредиле. Джегётер районда ол иш къалай баргъаныны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Коронавирус ауруу бизни республикада да аз-аз тёбен тюше барады. Ауругъанланы саны да анга кёре азгъа айланнганды. Бюгюнлюкде Джёгетей район больницаны госпиталында джатханла да, аурууларын бакъдырып, ауруудан къутулуп, юйлерине кетгенле кёпдюле. Марат, ма бюгюн барыбызгъа да белгилиди, коронавирус къыйын ауруу болуп чыкъгъанды. Анга къаршчы баргъан вакцина да чыкъгъанды. Кёп адам этдирирге къоркъадыла. Кёп адам а ма бусагъатчыкъда кеслери ыразылыкълары бла таукел этип, келип вакцинаны этгенлерин бюгюн кесибиз да кёрдюк. Сиз бизге къарагъанлагъа не зат айталлыкъсыз? Вакцинаны этерге амалсыз керекмиди? Бир кере вакцинацияны не ючюн этип кюрешебиз? Вакцинация этилип, вакцинация кёп болуп баргъанда, ауругъанла бир кесек азгъа айланнганын андан сынап турабыз. Бизни районда 29 000 адамгъа вакцина этерге керекбиз. Бюгюнлюкде госпитальда 125 адам джатады. 250 болуп тургъанла адамла. Сагъатда бир кесек азыракъгъа айланнганды ауругъан. Келгенле да, сагъатда келгенле, бу вакцина этилгенле, алай бек ауруп реанимациягъа тюшмейдиле. Тынчыракъ ауруйдула. Энди ма бу тёртюнчю волна бошалады деп къууанабыз. Алай болса да, энтда да адамла айтханнга кёре, бешинчи да келе турады. Ол да боллукъмуду, сен ангылагъаннга кёре, къалай ангылайса сен аны? Аны уа билмейме. Болур, Зумрат, аны да джашай барсакъ, аны да кёре барырбыз. Биз анга хазыр болургъа керекбиз. Вакцинация этилген адамыбыз кёп болургъа керекди. Госпитальлада оснащенияны кючлюрек этерге керекбиз. Хазырланыргъа керекбиз. Къуру шахарлада болуп къалмай, вакцина этилиу районлада, хар элде этерча мадар къуралгъанды. Энди ма бюгюн сизни районда, бу больницада кёп адам, бери келалмагъанланы, хар элде, районну хар бир элине сизни больницагъыздан медсестрала чыгъып, юйлеринде вакцинация этелле. Ол къалай къуралды? Ол не зат береди эм биринчи? Бу мобильный комплекслени къурагъанбыз. Тийре-тийреге, эл-элге айланып ала, ол келалмагъанлагъа, ол сагъыш эте тургъанлагъа, этдирейимми, этдирмейимми дей тургъанлагъа ала барып, ала бла сёлешип, алагъа айтып, вакцинаны джарарыгъын, хайырын, хатасын да айтсала, анга кёре адамла этдирелле ол вакцинаны. Эллени медицина пунктларында прививка этиучю процедурный кабинетле джарашдырылгъандыла. Алайда келген адамгъа биринчи врач къарайды, аурууларын тинтгенден сора вакцинаны этерге эркинлик береди. Уважаемые жители аула, приглашаем вас на вакцинацию от COVID-19. Машина скорой помощи находится по улице Кавказской. Полгода мындан алгъа этдирген эдим вакцинацияны, Спутник Ви. Барып, анализ да берсем, антитела джокъ. И вот решился на ревакцинацию на Спутник Лайт. Барына айтама, керек болгъан. В коллективе тоже все, барысы да вакцинированы. Родители да сагъатла келелле. Келип тургъанла барла. Этерге керекди. Кёрюп турабыз ситуацияны, анга кёре. Ма бусагъатда игирек келелле, къоркъгъанла да аурууладан, и не хотят, хроников же много, элде у нас много хронических, былай къыйын ауругъанларыбыз да барды. И келелле, келелле, юйге да барып этгенбиз, бюгюн ма юч юйге барып этгенбиз, беш адамгъа. Хо, беш адамгъа этгенбиз юйде. Бери да келелле, кюн сайын 20 адам зат азы бла келип этдиредиле. Коронавирусха къаршчы чыкъгъан бу вакцина аурууну хорлар деп адамла ышанадыла. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Республиканы ичинде газы болмагъан элледе къышхы сууукълада отун бла юйлени джылытадыла. Къарачай районда таулу джерледе орналгъан эллеге чегет мюлкню къуллукъчулары отун бла къалай баджаргъанларыны юсюнден бу бериуде хапар айтабыз. Къышхы сууукълада артыкъ да бек мара эллени тёгереги чегетле болгъанлыгъына, чегетчиледен эркинликсиз бюгюнлюкде тереклени кесип отун этерге джарамайды. Законну, джорукъну сакълай чегетчиле кеслерини ишлерин толтурадыла. Къарачай районну мара ёзенледен башлап, бу джанына джууаплы Элкъанланы Сосланды. Ол табигъатыбызны ариулугъун, чегетлерин, флорасын, фаунасын сакълауда кесини ишин тыйыншлы даражада бардырады. Мындан алда биз анга тюбеп, элчилеге отун кереклерин къалай баджаргъаныны юсюнден ушакъ этдик. Ма бу тёгерегибизде агъачны меннге бюгюнлюкге кърал борч этип бойнума берип турады. Мени ишим охрана и защита и осуществление государственного лесного надзорады мени ишим. Бюгюнлюкде бизни борчубуз ма бу Мара ёзеннге, Огъары Марагъа, Тёбен Марагъа, Маркопиге отун бла дыгалас этип кюрешебиз, былагъа отун обеспечить этерге, сууукъ болмасынла, аурумасынла, инджилмесинле деп. Алай а бизни да тыйгъычларыбыз кёпдю. Кърал законла бла, немеле бла, китап бла, таксационный китап деп болады, карта деп болады, сеть квартальных выделов, деб болады. Алагъа кёре бермесек, мадарыбыз болмайды. Мадарыбыз болгъанына кёре, хар кимге делянка берирге кюрешебиз. Делянка дегенибиз, биз барыб, адам администрациядан справка алыб келиб неме этсе, джылны аллында 30-чу май айны аягъына дери бизге берирге керек болады. Бизге аны берсе ол адам, биз аны къараб, рассматривать этиб, мадарыбызгъа кёре, къарыуубузгъа кёре, къалайда берирге болгъанына кёре лесосека отвод этебиз. Ол делянкады. Ма былайдан кесерге деб, хар делянканы, хар терекни белгисин салыб, ма бу быллай бир деб санаб, 15 кубну чыгъарыб берирге кюрешебиз. Къарыуубуздан келгенибизча. Миллет бла ишлегенибиз, тилегенибиз, самоволка этмесинле, бизге да айыб джетмезча, къралыбызгъа да миллетибиз эрши бет бла кёрюнмезча, барысын да этерге кюрешебиз. Тынч заманда тюлдю, бусагъатда, ну, къарыуубузгъа келгенча этерге кюрешебиз. От салмасынла, къаудан кюйдюрмесинле деб тилерибиз барды. Бу джумушну юсюнде. Къауданнга от салгъан бла чапракъ кюеди, чапракъ кюйсе, урлукъ кюеди, урлукъдан да кучкала баш джаныб, ол джыйылгъан сагъатда делянканы принимать кучкасыз этелмейбиз. Делянканы кучкасы болса, терек джанады, терек джанса, верховойгъа кетсе, кёб зат кюйген этеди. Бир да уллу урон болады ол бизге, бизни миллетибизге да бир да ауур затды ол. Биз бюгюнлюкде ол от салгъан эсгермейин эте да болурду, аны алай болса да, бизни туудукъларыбызгъа джукъ къалмай кетерге боллукъду неме бизге. Сёз ючюн, Чегетде кёб джаныуар джашайды, къарыусуз да бар, къарыулу да бар. Алагъа аш керек болады къыш кёзюуде, къояннга, къайдам, башха немелеге, ол зат да бир да уллу заран болады да, алай эсенг. От салсала, бир да уллу урон, неме болады. Балалары кюйген бла болмайын, бу ашагъан затлары да, бу белка болсун, агъач къоянны дегенлигимди, къоян болсун, барысына да къыйын болады ол немеси. Отда кюйюб кетмеселе да, азыкълары баш кюйюб, аны бла джунчугъан да этелле ала да. Кёб заран болады. Флора, фауна да бир да кючлю кюеди. Алайда бир талай джылны джукъ ёсерге унамайды андан сора, ол кюйгенинден сора. Аны биз неме этиб кюреширге керек болабыз. Пожарны джукълатхандан сора да къыйыны бир да кёбдю, аны ызындан ол бир-бир ызындан барыб тургъан немелери бир да табсыз болады. Мадарына кёре от салмагъыз, неме этмегиз, керек зат тюлдю ол, джамагъат. Къайдам, бу бизге бир да аман табсыз зат болады. Сау миллетибизге да ол барысы да. Джамагъат, келигиз, бу ариу табигъатны, ариу хауаны, тёгерекде бу немени барысын ёсюб келген тёлюбюзге сакъларча, керексизге от да салмагъыз. Керексиз отведённый джерле болмагъан джерде отдых этебиз деб да киредиле, баш этелле кёб адам. Аны да этмегиз, джамагъат, от да бир салмагъыз. Керексизге нарушать этмегиз, Чегетге болмайды кирирге, керексизге неме этерге болмайды, джамагъат. Къайдам, сизден тилерим, бу немени сакълайыкъ, ёсюб келген тёлюге болурча агъачыбыз, небиз да, бу хауабыз да тюрленмезча. Керти айтады Сослан, бюгюнлюкде табигъатны услулугъундан кёб зат джарсыйды. Керексиз джерледе кесиб, табигъатха уллу заран саладыла. Джангурла джаусала, ырхыла келедиле. Къаты джелле уруб, юйлени башларын аладыла. Суула къобуб, джолланы, юйлени аладыла. Ма бу аллай затла болмаз ючюн табигъатны сакълай билирге кереклибиз. Ол бизни ёсюб келген тёлюге да кереклиди. Тоталаны Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». Не пропусти распродажу настоящих русских шуб. Скидки до 70%. Норка от 23 тысяч рублей. Только 15 декабря в Центре развития предпринимательства. Срочно продаётся готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание, 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Всё оборудовано. Земля 20 соток. Телефон: 8 988 100 90 09. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчёта транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчёт, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или, при необходимости, другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчёта налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчёта налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! 2022 джылны биринчи джарымына «Къарачай» газетге джаздырыу башланнганды. Бир мадары болгъан къарачай тилибизде чыкъгъан газетге заманында джаздырыргъа керекбиз. Ол сыйлы ана тилибизни сакълауда амалсыз керек ишди. Аны юсюнден сёзню «Къарачай» газетни баш редактору, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Ёзенлени Альбертге беребиз. Сыйлы джамагъат, багъалы ахлуларым. Хар джыл сайын, джыл джарым джетгенинден сора газетге джаздырыу, ол иш бла сёлешген этебиз, айтхан этебиз, тилеген этебиз да халкъыбыздан. Бюгюн да ишибиз олду. Алайды да, былтыргъы джыл къыйын джыл болуп кетди. Кёп адам ауруду, кёп адам чарпыды. Аллах джатхан джерлерин Аллах джумушакъ этсин, кенг этсин. Аллахны рахматында, пайгъамбарны шапагъатында болсунла барысы да. Алайды да, быйыл да къыйын джыл болгъанлыкъгъа, бу джылла да кетерле, эминаладан къалгъан халкъыбыз, Аллах айтса, бу ауруудан да сау-эсен къалырбыз. Аны не ючюн айтама, газетибиз джазылмай къалып кетгени болса, экинчи аны орнуна салгъан, ол тираж бла, ол саны бла джангыдан орнуна салгъан бек аман къыйын болады да. Анам алтыннга тилекчиме, ана тилибизде чыкъгъан дунияда джангыз газетни джаздырыргъа быйыл да унутмайыкъ. Этген муратларыгъызны барыгъызны да Аллах берсин. Я Аллах, не игилик бар эсе, хар биринге бу келе тургъан аллыбызда джангы джыл бла ашхылыкъ, игилик юйюгюзге, юйдегигизге кирсин. Бала чыгъыуун Аллах сынатмасын. Хар адам муратыгъызгъа джетип, ана тилибизни, джуртубузну сакълай, кесибизни маданиятыбызны, адабиятыбызны сакълай, динибизни сакълай, бир Аллахха табына джашар насыпны барыбызгъа да Аллах берсин. Джаздырайыкъ барыбыз да «Къарачай» газетге. Амин, Аллах. Альберт, газетни хакъы къалай джыл джарымгъа? Джыл джарымгъа, ма былайда газетде мен хар неме сайын джазгъан да этебиз. Джыл джарымгъа 509 сом бла 10 капек болады. Алай уллу да тюлдю, ким да джаздырырчады. Алайды. Андан сора да былайда алай джазылады. Сакълар ючюн сыйлы ана тилинги, джакълар ючюн тарихинги, дининги, ёксюз къалмаз ючюн джери миллетни, джаздыр, окъу сен «Къарачай» газетни. Архызда джаш адамланы экстремизм бла терроризмге къаршы ишлени бардырыуну юсю бла бу «Межкультурный диалог» деб аталгъан форумлары талай кюнню барды. Аны бошалгъаны бла уллу джыйылыу болду. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Республиканы джаш адамларыны арасында «Межкультурный диалог» деген форум кесини ишин бошады. Ары къуру бизни республикадан болмай, башха республикаладан да, бютеу Шимал Кавказ федерал округда жашагъан миллетлени келечилери да келген эдиле. Аны бла биргелей республиканы дин эмда баш окъуу заведенияланы окъуучулары, закон жорукъ сакълагъан къуллукъчуланы келечилери да къошулгъандыла. Жыйылгъан жаш адамланы аллында бизни республиканы миллет политика бла кёпчюлюк басманы министри Калмыков Альберт кесини сёзюнде жаш адамла терроризм бла экстремизмге къаршы туруп, миллетчиликни къурутуп, шохлукъ ишлени бардырыргъа кереклисин чертдиле. Бу ишни жакълай келген къонакъланы арасында кёп жаш адамла, устазла да сёлешдиле. Бизни республиканы ичинде тынчлыкъ, рахатлыкъ мындан ары да сакъланыр ючюн шохлукъну бегитирге кереклисин айтды Учкекенде республикан медресени тамадасы Эриккенланы Мухаммат хаджи. Исмаил хаджини башчылыгъы бла кёп тюрлю мероприятияла да этиученбиз, кёп этиученбиз. «Дружный Кавказ» деп саулай Кавказ жыйылып мероприятия да этебиз. Къуран эришиуле среди регионов Северного Кавказа деп, Шимал Кавказны республикаларыны жаш адамланы ортасында аллай эришиуле да этебиз, круглый столла да этебиз. И быланы барысын да этгенибизни магъанасы, Исмаил хаджини быланы этдиргенини магъанасы бары да олду: жаш тёлюге бир хайырыбыз тийсин. Жаш тёлюню Кавказны адетлериндеча, тау миллетни адеби намысындача аллай бир тюз хали бере алсакъ деп, аны бла кюрешебиз. Бюгюннге дери, ма, сёз ючюн, медреседен 1500-ден артыкъ жаш адам окъуп чыкъгъан этгенди. Хар бири, ма бусагъатда бир къауумла аскерделле, андан звонить этелле видео бла, бир къауумлары ишлей туралла, кимини башха республикада, ма бизни бир ученигибизни Ингушетияда 24 хафизи барды, окъута тургъан. Бирибиз Подмосковьяда 32 хафизи барды, окъута тургъан. Ала алып келип сабий учениклерин, мени учениклерим кеслерини учениклерин алып келип, бизникиле бла эришдирген да этелле. Сора бу затла къууандыралла. Жаш тёлюню быллай форуму бизни республикада биринчи кере болмаса да, экстремизм бла терроризмге къаршы ишлени бардыра турургъа кереклисин, миллетлени арасында шохлукъну, бирикмекликни бегитиуде кеслерини юлюшлерин толу къошаргъа кереклисини юсюнден да кеслерини докладларында хар бири да айтдыла. Мындан ары да ол ишни бардыргъанлай турлукъла. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Спорт жангылыкъла. Озгъан кюнледе Казань шахарда тхэквондо кюрешден Россияны биринчилигине аталып уллу эришиуле болдула. Ары бизни республикадан барып къошулгъан спортчула тёрт алтын медальгъа ие болуп, чемпион атха ие болуп къайтхандыла. Андан бу репортажыбызгъа къарагъыз. «Дружба» элни спорт комплексинде тренер, тхэквондо кюрешни Къарачай-Черкесияда федерациясыны президенти Кочияланы Исхакъ башчылыкъ этип, 50-ге жууукъ жаш адам бу спорт кюрешгенли талай жыл болады. Аны тышында Светлый, Счастливое элледе юйрениулени бардырады. Ол жылланы ичинде жашла, къызла да кёп тюрлю эришиулеге къошулуп, алчы орунланы алгъандыла. Бу кюнледе уа Исхакъ кеси юйретген жаш адамладан талайын алып, Къазан шахарда болгъан Россияны биринчилигине къошулгъанды. Анда бизни уланчыкъла кеслерини ауурлукъларында хорлап, чемпион атха ие болуп келгендиле. Аны юсюнден айтады Кочияланы Исхакъ. Биз чемпионат Россиягъа Казаньгъа бардыкъ. Неме, 10 сабий элтдим. 10 сабийни ичинде тёрт биринчи орун алдыла. И тёрт да ючюнчю орун алдыла. Вот. Но 52 регион бар эди келгенле эришиулеге. 500 участник бар эди. 500 участникни ичинде хар бирини весовой категориясында аллай орунла алдыла хар бири. Биринчи кере баргъанларыбыз да бар элле, сабийлерибиз. Но Урусов Исламыбыз экинчи кере бара эди чемпионат Россиягъа. Ол бир жыл экинчи орун алды. Бу джолда биринчи орун алды. Хар спорт да кесича тынч тюлдю, но къыйын спортду. Аягъынг да, къолунг да бирге ишлейди да. Аны бла къыйын эди, бек къыйын эди сабийле. Энди ол биринчи кере баргъанла совсем орун алмагъанла, джылагъан да этдиле, орун алмагъан. Къайдам, проиграть этгенлерине бир кесек расстроиться этдиле, ничего, алай да болады. Иги выступить этдиле сабийлерибиз. По сравнению ол 52 регионну ичинде. Дружбада тренировать этеме, 17 школда этеме, Светлыйде тренировать этеме. Но бары да бир общей сложности бир 200 бала болур. Алай бир сабий тренировать эте болурла. Къызчыкъла, джашчыкъланы энди 6 джылдан алабыз тренировать этерге. Уже 6-7 лет уже у нас соревнованиябыз алай башланады. Да энди ма джазгъа, Аллах айтса, Кубок Россииге будем, немеде, Грозныйге этгенле, былайда хоть джууугъуракъ боллукъду. Ары да кёбюрек сабий барыргъа деп турабыз уже. Вот. А неме, чемпионат мира анда июлда этерикле, Аллах айтса, июньгъа дегенле. Июньгъа болур чемпионат мира. Исламны алып барып болурма. Ол тёрт сабийни, ол биринчи орун алгъанланы. Бюгюн джашла келип юрениулени бардырадыла. Ала энди келлик эришиулеге хазырланадыла. Хорламлы болгъан джашланы кёллери джарыкъды. Биз аланы бир талайы бла, аланы арасында Орусланы Исламгъа да тюбеп, ушакъ этдик. Къууанчым джюрегимде уллуду. Мында, Аллах айтса, тохтарыкъ тюлбюз. Мындан ары да барыргъа излейбиз. Аллахха шукур. Къыйынмы эди? Къыйын, ну, къалай айтайыкъ? Къыйынды, къыйын, сора алай бир адам джыйылып, алайда саулай Россияны да мастер спорта России категориямда бир беш адамым бар эди. Международного класса мастер спорта России экеуленим бар эди. Андан сора барысы да кандидат мастера спорта эдиле. Кесим да кандидат мастера спортама. Бу соревнованияланы хорлагъан адам норматив мастера спортаны выполнять этеди. Аллах айтса, Къарачайны атын айтыргъа излейик барыбыз да, аны бла джыйылып баргъанбыз ары. Аллах айтса, иги джанындан Къарачайны кёргюзтюк. Муратларыбыз уллуду. Чемпион мира болургъа, бир международного класса да эталсакъ, Аллах айтса, андан игиси болмаз бизге. Бу джыл третье место алып келгенме, чемпионат России, город Казань, да. И боёв бла кёп боюм болгъанды да, и последний бой проиграл. А так, всё хорошо прошло, красиво всё. Энтда барлыкъмыса эришиулеге? Аллах айтса, барлыкъма. В следующем году город Сочиде опять чемпионат России боллукъду. И ары барыргъа деп турама. Чемпионатха къошулгъан 10 спортчу джашладан сегизи алчы орунлагъа тыйыншлы болгъандыла. Тёртюсю алтын медаллагъа: Орусланы Ислам, Банов Леон, абадан джашла Чыпчыкъланы Амаль бла Наурузланы Самат да гитче класслагъа баргъан джашчыкъладыла. Алай болса да, ала талай тюрлю конкурслагъа къошулуп, алчыла болгъандыла. Аладан сора ючюнчю орунлагъа чыгъып, джез медаллагъа ие болгъанла Чотчаланы Тауби, къарнашла Аджиланы Таулан бла Темирхан, Магъаяланы Амир джигитле болгъандыла. Аланы алкъын аллындады спорт эришиулеге къошуллукълары. Биз джашланы алгъышлайбыз. Энтда спорт эришиулеге джетишимли болуп, миллетибизни къууандырырла деп ышанабыз. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бу ыйыкъда кюнле ачыкъ болгъаны бла республикада джылылыкъ сакъланады. Кюндюз орта тергеу бла 10-12 градусха дери джылы болса да, кечеле 2-5 градусха дери сууукъ боллукъдула. Тау районлада уа бюгюн кюнню аягъына булут басып, тамчы джангур джауарыкъды. Кюндюз 6-8 градусха дери джетген джылылыкъ кече 2-3 градусха дери тюшюп, бузлатырыкъды. Черкесск шахарда бюгюн тамада джылыды, кюнню аягъында джангур аз себелерикди. Бюгюн ариула ыйыкъны аягъына дери сакъланныкъдыла. Алай а МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.